Tovar chinino, chinino, nopak si nangthanpo lake. Jo. Oh, aphrangsi kadokave labangso alam-arjan kelang akorte ingjir lapen kethe keding sarpi sarpo man peng kedo atum aphan an sitame neli ning aklong pen kadokave aphan sitame kardom pajirlo, kardom. Lasi pini abangke neli isi ladak neli hem ason lo, mate neli pisar hem, nelitum ahempi along non nangkeleji labangso chiklo niphai 20 arni chojun karkli doji, labangso chojun karkliji aphan nelitum pini abangke sai angdeng isi hini otponji, labangke patumi abangke nelitum ladak Kunturi Hamren kadokave kimlo, lasi pini abangke lopi loso ke-en, labangso lopi loso ke-en damji, lasi labangso lopi loso ke-en si neli nanglitum aphan nangpaklang ponji pu, lasi nanglitum kachinghon pen labangso lopi loso ke-en along nanglitum nangkelangdunji aphansi kadokave aphan sitame choningrilo. Lapen non neli kedo abangke ladak chojun karkliji adim si dolo, neli nangpaklang pon ikpo. Si lahenlo donmarlitum, non niphai 20 arni, Bhumkuru arni labangso chojun karkliji adim lo. Jo. Adim abangke thetan voiphit sitame hedi, cheklam oi adim abang he. Lahenlo. Labangso chojun ahut ke-enji aphak lo donmarlitum lata. Kadokave jon phli do he, la ejon lo, lapen lapu lata ejon lo. Theo-e lang, donmarlitum la jonni abang bihek hak lang. La jonni lo lapen ako neli nangpaklang pon thupo. Jon abang nalo ho, nalo ho, nalo ho. Nalo kedo. Oh, donmarli. Lahenlo. Labangke amut pilo, labang themuchat lo kadokave pen. Boss lo. Lahenlo. Tin pharo isi pen abat doji. Lasi lalo donmarlitum lapen ejon ke jo lake. Lahenlo. Kadokave pen jon phli. Kadokave pen jon phli. Lasi ejon lalo. Pen ke ejon lalo. Lapen jonni ke neli pamo. Kechengsi nangpaklang. Halahenlo. Labangke kurusar atum ahamren lo, jasemet ladak dovan abang lapusi dopo he, dovan abang la dopo, ke ladak abangke aluhi inut banghini akesar atum dopo, lapen kurusar atum abang kedoji ahamren lo, lapen labangke kadokave ta chinilo, la kopi pusi ilitum kim nangkok ma, labangke okrap pusi pulo labangso aphan abangke, jasemet sosopli lapen ingjir arlo atum aphan aman kebipiji adim lo, phak akengtham lapen ke vo phu arurang kadokave ladak si bipo. Si labangso aphan ke okrap pusi pudam nangkoklo, lasi labangso okrap ke ilitum kim nangkoklo. Lapu ahin abangke labangke so-arloso atum, jasemet arloso atum ahamren lo, jasemet ladak ke nihu atum apiso atum sitame kedoji adim lo ladak ke. Lapen labangke Kuntiri ahem lo, ladak jasemet sarpi atum dopo, jo, lutchok lote, ladak along abangke horhi abang kebiji adim lo ladak abangke, and lapen dolang, ladak abangke patang telang, jasemet ladak horhak kopipin lone kebiji adim lo. Si lalo donmarlitum, neli kadokave nangpaklanglo, lasi non abangke nelitum lopi loso si ke-en damji aphansi kebarpo pulo, lasi jasemet non nangko abangke abitung pensi damji mati, lasi chinghong nangkok jo. Lapu alanglitum an sitame non lopi loso ke-en damji atum side delo. Jo. Ya, bithali ta do. Bithali ta chepon ta mo jasemet la habit abu theklok pulote apkang derderji aphan lo lake. Ha, lasi donmarli, non abangke kadokave dambomlo jo, barbomlo. Lopi loso ke-en damji aphan, jo. Chejeng ron lo pusi. Paka. Paka, perfect. Bangalo netum abang jo, thekong bode. Jo, jo. Lata lo, lata lo. Lapen hola non nangtang chun dalo. Lapen non aphi dopik la donmarlitum non kevang si ke-ong lang. Donmarlitum vangbomlo, non la-an si abitung dolang, aphi si dolang. Non nelitum abangke peprangsi lo. Lasi konat apirthe an non labangso lopi loso kelongji ne nanglangdunbomlo donmarlitum. Jasemet non apor ke kadokave ta chinilo pu ahormu abangke kosonsi ne arla nanglelo, prithang priphun Apor si dolo lasi. Lo abangke kelongji ne kelongle ne ke-en athai dui ne bene sitame. Tet langlang lo yo abitung. Si lapu nanglang bom tha de don marli atum. Lapen dolang don marli atum abitung isi abangke jo. Lake non si vang bom lang jo. Oh, jo. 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 Dopik don marli atum. Si ako bitung isi dolang. Non aphi vang bom si lo ke-enji ma. Ekdom interest pik don marli atum lo si nangtum nangkelang dun abang di. Pajut khuno. Jo, jeng toi, jeng ni, si damlo don marli atum konat apirthe anlo ne. Jasemet, nelitum kedamji, labangke isi apirthe do, Pakedong pu. Labangso Pakedong apirthe si dampo, hadak ansi lo hep dampo, labangso alo longji ne longle ne, lata pu thekthe lang, don marli atum, lasi non nelitum kiri damji, lasi pini ke arnisi lem thur tahai lo. Si kadokave lo pu nanglang dun non, don marli atum. Dopik an don marli atum yo. Kadokave bang koi bak doji, susidet tahai, athe kadokave bitung atum chetong et elang. Dam bomlo, dam bomlo. Jo, pu hero, hero ta do. Lasi lo, lake inglep si lutpo don marli atum. Oh, lapen ladak isi jo dolong. Brahmaputra dolong. Jo, wow. Si non abangke anglong si arlupo yo, inglong. Arlu bomlo, arlu bomlo, don marli atum. Lasi pini abangke, oh, lak labi don marli atum. Athe an kangchir abang kosonlo, thi hoi hoi pu kadokave sitame. Athe kadokave inut banghini abangke an nangchoche atum ta do. Athe kadokave abangke cholaplo, puvoiphit sitame. Kangchir kalang-it kedoji don marli atum athe. Inglong ko-an isi ke arlu damsi, bangso lo kiri damji mati. Lalo. Si dam bomlo. Pu neli ke non penta isi anglong karlu penta yo. Kelak kepangchenglo don marli atum. Si nanglang dun bomlo nangtum tame. Yo. Lasi habit le damlo pulote ison ma ison ke longponji lapen kecho ahormu te ison ma ison ke doji puke. Ke labang ke ning chipini do don marli atum lasi yo. Non ladak abangke sonlo Karbi pen chinine. Tantili pusi pu sami Karbi pen son ne the hanche. The hanche. Pini pini si last tame longpon loklo don marli atum yo. Si non ingho chepathor pon bok bok po lasi. To, nanglang dun bom. Si don marli. Pu dam bom dam bomlo, labangso angphar tame longpon loklo. Lasi nangtum chini ma labangso angphar kopi angphar lo. Jo. Jasemet la alon ta dopik. Jo. Si nangtum chinidet tahai mate chinidet tahai. Lasi neli nangthan-ikdetpo. Laso angphar lake Thubong angphar lo don marli atum. Jo, dopik halahai ke. Non abangke vangbom vangbom ma ladak isi mendu theklong loklo yo. Amatsi kadokave sitame kelak lo ke. Amatsi labangso mendu alongsi sangprong lo yo. Jasemet nelitum ghonta 2 vang elo. Lasi kadokave ta kelak lo yo. Athe inglong hini kethom arlu elo. Sitame alo abangke theklongle lang. Lasi kadokave ta kelak si kesang lo yo. Jo. Ekdom jinso meme ma lo non lom solote kaini ta dopo latum. Anta ingchirpo non lom solote. Jo, lasi labangso angphar sitame neli kevan-ikdetlo jasemet la rong arlo la nangkejor abang do do mati la kopi ahormu lo ne amen chinine la packet isi along sakep ne ingkoi ne la ke-er titi he jo laso ahormu chinglit pik an jo don marli atum jo. Jo. Osomar atum le jasemet kechocho dun he la. La jasemet pangrup-et te la cher titi inghor do lele he labangso ahormu chinglit pik an le jo. Jo. Oh, lapen jo ladak mendu thengsong along jo, theklong loklo. Jasemet lake ru. Ok ru ya he. Jo. Dopik don marli atum isi, hini, kethom, phli, pho kadokave hisap pen throksi nerkep bak dolo. Jo. Lapen angsong ta do don marli. Jo. Ketili do, ya do, jasemet non abangke rit apor kalilang amatsi ahemphu atum ta avedetlo. Jo. Oh, lasi don marli atum non abangke mandu along sang-et pen non abangke lo, lasi non lapusi damthupo yo. Atovar abang kopu pulo ne nonsi kiri lok lok la. Kadokave tame kachinine sai de mati yo. Kevang ta abang pura the ghonta 2 ma lo pura tangte pina an anglong arludetpo mati don marli atum di. Lasi non abang tovar ri bomlang de yo. Jo. Abitung dopik. Jo. Oh, pan pondetpo. Lake tovar chinino chinino nupak si nangthanpo lake. Jo. Lapu ke nelitum arong akleng sarpo lo de. Oh, don marli lak pik anlo kadokave sitame. Lak sai delo. Jo. Si non lo abang theklong jai jai lo. Halahai ke. Si non lahai lo thungpon bompo. Jo. So don marli. Vang bom vang bomlo. Ai, jo, kingkoi philo. He, tovar ta. Jo. Lo dolo theklongbomlo lahai lo lo lapen ke jo don marlitum nanglitum theklonglo ma theklongle ekdom er cheklo. Jok an thuke jok anlo jo bitunglo pusi ekdom dopiklo don marlitum. Si nelitum vaiponji lahai sitame lasi ingnam le nangkelulo pulote ison kele te ison kelongveklo don marlitum na. Kopi ha? Oh, Dirang. Jo don marlitum ho lake Dirang theklong ma theklongle ladak. Jasemet okhi lapen la habit aphak kadokave vangver ti mati lahai aphanlo keton kelang adimlo dak abangke. Si jo nanglangdunbom. Oh, so don marli. Oh, lak lamanlo. Non lo ke-enji adim isi hini pengni apharman abangke dak dopo. Pengni pengthom apharman. Si non ladak si enpo jo. Jo. Ahol itum ta do ye. Si tovar abangke pu nangnelo don marlitum jo. Kelut kelutlo arlo he. Athe ingnam pulo tangte ingthai dangdelo don marlitum kadokave ta chinilo lake. Lasi lut nangkoklo jo arlo sitame. Klong sitame dam nangkoklo. Si jo. Nanglangdunbomlo don marlitum. Oh my God. Jo, lo abitung. Wow, don marlitum lasi non ladak lo dhek abangke kechorji. Si loso abang longle lang sitame lopi abang longlo jo. Si non thumbomlo don marlitum ladak akejum nai sitame ladak pengni pengthom longlo. Don marli kangthak le kangthak jo chek susu dopik ma hedi. Aklong si kelut nang ma he don marlitum. Oh. Konat pirthelo. Konat pirthelo. Hei koling thak ong hai pu. Oh. Paduk ke paduk neng ko marli lahai. Oh. Wah. Kopine son ahormu dak dak klem-ipo jo. Narlu krak man don marlitum. Kela abang chihoi anlo. Si dak abangke kadokave panlaplo jo dak kopine son ma son klempo. Narlu tang pen kadokave ta kelaklo po. Kangchir ta kelang kita kedolo lasi labang ya pine han sining, han sining athe pulone pine labangso han sining athe si kadokave ta jo. Haji mui mai le jo. Jo, la kangchir ajoine hedi. Jo. Jo, jo la nelitum akleng sarpo sitame jo. Tom kecholoklo. Jo. Jo, tom jo. Sining athe pu ta pupu. Sining athe pusi pupu hedi. Lapen ta ladak ta ithui thui ni apharman dolo lo he. Si elong abang pamurang, paklang henlo, elong abang hadak abang chorbomlo. Non ako ladak elong. Pel ladak isi jo. Abitung ladak tam sitame, nanglitum chinine chinine tara arvo nang nak sitame tara kali don marlitum lake, nanglitum cholong thaipo pindong arvo lake. Pindong. Pindong, laso angnim lake. Jo. Jo, pindong jo, pindong. Lopi sitame thumbomlo, lapen labang loso lo, non nelitum loso abang non pangrumbomlo don marli, ladak si piniponpo, thuiponpo, si non hepbomlo jo, loso hepbomlo. Somar chelem ali, somar chelem ali. Jo. Non pangrumbomlo loso abang. Jasemet loso pulo tangte luru aphansi neli pamutang thanlo. Lalo. La loso abang hedi pangchapponbomlo jo. Aren lo line by line pi ahek abang areng lok pen pupu. Si ilitum Karbi pen pulo pulo tangte aren pen aren si. Ya he, biren. Oh, lasi don marlitum un-an ke nanglitum sitame hedi methang alam kaningje-etji aphansi nanglitum sitame bor-ipon. Dei, lake ilitum methang alam ke chibarang ne, lasi labang ke ilitum chibor-ipon pik ne. Lasi don marli, luru aphansi abang, loso abang non pharchap thubomlang don marli jo, dopik anlang. Pinan chojunlong pulo tangte kenangji dopik mati don marlitum lasi jut un-e pleng un-elo jo, nonsi jo. Jo, ako pangcheng thubomlang. Lasi jasemet ladak abangke network jo, network pu abangke chethan masi joklo don marlitum. Lasi lapu-an akehelo lo network ave set adim anlo jo nelitum kevang. Lasi non abangke 1 kilometer dopo. Jo nanglitum theklong porphai kep ra minute 15 lo non abangke. Lasi dopiklang don marlitum ta kenangji, si pu nanglangdunbomnon. Kelak kedolo, kangchir ta kedolo. 20 kilometer bai dam bangat pudi. Oh, doji, kilometer ingkoi baki dopo. Don marli jo. Loso abangke longlo, si hadak pen non mangailo lapen non abangke kaprek adim si damthupo. Si nanglitum ding-o sitame kelang abang pajudik thorno labangso video. Si kaprek kaprek neli ako penap penap dik sitame kaprek kaprek asai labangso chojun aphan nangpalangponthu-ikbompo, nanglangdun-iknon. Si don marli vangbom vangbomlo jo ladak elong adim jo. Jasemet la habit haram nangkelut verver atum he. Pipilone ladak kachetun tekang jo, alang pong jo. Ke hala lake mehip lo, ladak kopine chetun chodang la jasemet la jokhi phakleng nangke-ap ap atum la, latum tahai he. Si jo. Kan jo don marli jo. Lapuson phere meme athengpi sitame do jo. Dak jo. To. Ilitum ladak ke matha dam meme jo. Oh. Lan matha re nangne don marli ladak, ok kechepathop thop adim lo jasemet lang the uhulote. Lapen pini ne api kechepathop adim lo dak abangke. Jo. Mir langme-o tho jo. Okay. Lason lo dak ke karlu dun thekji ke jo. Jo. Oi, ko nangsan thek ko. Oh, laphan si nangpasanpo. Eh, no pale. No pale. Iri longlo. Oi, ko lason lo ba. Oi, oi. Nangsan ma san pon thupi ya. Oh, oh, ni duk sob lo lasi. Chepaduk nangkok lo don marli atum arnam asai binang mati di. Lalo. Lahai lo lo jo non thum dam pamepo ho ladak kacheklam along an. Ladak kacheklam along an thum dam pamepo, lasi papengpo, si papeng desi. Kadokave ta chevek pon krai pu. Ya. Oh, don marli kelak lo non abangke, amatsi thengpi arung mang charchung lai lo jo, lapen jo latum anta lo jo. Non hala lo papeng bok lo. Jo. Lapen la ne ik abang ta lang kang-ik lo, lang junbom lo lang pong pen. Jo. Oh, lasi don marli, don marli, kadokave tanglap lo jo, kadokave ta peng peng ithui thui lo jo, lasi abitung do-an, kadokave atum abangke damlap lo, lasi nelitum abangke padusi lo jo, lasi non nelitum abangke anuttin ta lapu chevek pon repo. Oh, nang jo. Chevek, nangvekpo. Lasi kadokave labangso alam arjan nangkelangdun atum aphan sitame choro parpik lo, lasi kadokave aphan sitame dome thangme. Kardom. Jo. Kadokave non abangke tanglap lo po, chevek pon krai le jo. Anuttin ta la, ilitum bi pen pulo pulote jambrong pusi pupo. Seta bang alam pen pulote bag pu he. La bag ason hedi jo. Chevek pon krai. Jo. Jo. Neli sitame lo jo. Neli ta lason lo jo. Jo.